Yambi yambi yambi. Oh, okay. Chéri nawe uramota. Oh, akanda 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 akanda. Okay. Chéri. Wow, chéri. Waberewe. Uraberwa kweri nawe. Ah, merci Ntabwo merci ni merci. uraba we nawe. Dakoro tegeko kingi ni ngombwa begwe tegeko kingi majesty, okay. Kubonye nje numva ibyo mu nda byose bihagurutse. Oh, tegeko kingi ni ngombwa umubonye bihaguruka byose saka saka saka. Ewa, Chéri, uratagase. Yes, nivyo vyiwanje wabize nka tegeko kingi. Kandi uri guyanje. Ah. Chéri, umviriza. Nje kugutora tuje ku kirori, vraiment n'umunsi ibintu birarenze vraiment. Chéri, Eko. uraberewe cyane. Ah, merci. Nta kuntu wakwicara hasi, reka nakuzanira agatebe kwanza. Nta kibazo, ariko ndihuta vraiment, nyarutsa. Ah, okay. Ah, yes. Ibi nivyo nagukundire gwe. Mama chéri. Ego. Reka nsubire mu nzu gato yerekana. Ah, nta kibazo vraiment, nta kibazo. Ego. Ah, eh. Hodi. Karibu. Bite. Ko mbona utandamuza? Ndamutsa chéri. Ni sawa. Ni sawa. Uba ngaha. Eh, ari umuhungu witwa Yakubona yinjiye kuraba. Chéri, ni nakugandisa iki? Sawa. Maze wegere inyuma kweri. Kubera We Yako. Ah, none maze mwumvirize, mwumvirize, maze mundekure. Hagaze ko musanga ari imbere y'umuceri w'iwanje. Baragashira amenyo. Chéri, umuceri w'iwanje bari kwanza. Bari Abakopoza je nabumvirije, ndabumviriza, ariko sinasobanukiwe. Mbega ibyo muri ko muravuga ni biki? Uwavuga ngo chéri, ubu nawe akavuga chéri. Je chéri Ne wanje. nanje bimeze gute? Chéri, ah, musanze imbere y'umuryango kwande. Ni iwanyu canke ni iwanyu? Angalia hii. Ibyo byaravuye ku cyaro. Angalia. Ibyo si byo. Fonde, fonde. Ubu barabataye. Shira amenyo. Je nakubwira. Mwumvirize, nimumwege. Chéri, bisous. Nono uko unaleta masiara. We nibiki we? Abasheri b'ubu nabo ndakugwa mu nda wanjye uranyibagiye mbere wanguye. Umviriza rero, None ndababarire umviriza abakobwa. ah, manze mumve munyumvirize gatoya. Jewe ngaha je mureke kuguma muncanga mu mutwe. La tête yanje ni nto. Kandi ikindi nanje nagira ndababwira. Jewe mumbisirize basi nume nigira musigare mu byanyu. Kandi nivyo nyene c'est pas fini. None chéri, ndakubaza. Urumva re. C'est pas fini. Uribagiwe utuboretse twanje vraiment naguhaye. Nari nzi ngo ndiko nzimana umuchéri. Urakazimana umuceri wawe sindi chéri n'abashira amenyo. Mva nakubwire kwanza. Mujwanyari yanje naguha kuhera kuwa mbere gushika kundi wa mbere. None wumva ari ukwezi? Wikubitira ntakwima, mugabo buhagaze yuko uca utandukira abantu. Nene nubu Reka yiye. nanje ndababaza. Jewe ngize iminsi ndaguhanya amanono, ubu nsanze mugeze muri ibi, ariko nibisanzwe haba abahungu b'imbwa imihimbira atacimaze bakobwa. Umviriza rero. Ntimutangare. Jewe nimba ndi imbwa nawe uri imbwakazi. Uri imbwa, uri imbwa, uri imbwa. Ndababwira ikintu kimwe: je yaramaze ukwezi kose ariko arandondera utumessage tutavako ngo arankunda, ngo ibiki n'ibiki byinshi, ibintu byinshi. Twarageze kure n'ibintu bitangaje, ariko yandondera arondera n'abandi. Naomi, ko ariko urabimbarira, sinibaza yuko ari ibyo. Reka sha, reka. Ehera aba yaguhenze ngo aragukunda. Urazi je kumwe nantesheje umwanya. Aza kumbesha ngo arankunda. Eh, none ndabi. Hewe. Nawe. Ah, ariko jewe ko biri kose je ndacyamukunda kabisa, kuko déjà murabona mu Musanze yari yaje no kunanira. No. Ariko nagukunda. Arankunda nyene. Iyi ngo mbona twofata kuko yatwononeye twese. Yaraduhenze ngo aradukunda. Aratwononera Ariko ubuzima ujya bwacu. Reka basi tugende tumukubise. Reka tumukubite. Nejo nejo bubu. Azabonera n'abandi bakobwa. Natwe subira no Ntihagire n'uwundi muntu azoshobora kudutesha umwanya avuga ngo aradukunda. No. Umviriza, umviriza.